Cek, cek, satu, dua. Cek. Cek, satu. Cek, satu, dua, tiga. Cek, cek, cek. Cek, satu. Cek, cek, in, cek, cek, satu, dua. Cek, satu, dua, tiga, satu. Cek sound, cek. Cek, satu. Cek, satu, dua. Cek. Cek, satu. Cek, satu. Cek sound, satu, dua, tiga. Cek, satu. Cek, satu. sound, cek. Cek sound. Cek, cek sound. Cek sound. Cek. Inggih titiang nunas uratiannyane sareng sami duaning parikrama wengine mangkin jagi kakawitin. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham, Om Anubadrah Kerta Wiyantu Wiswatah, dumugi pamineh sane becik rauh saking pangider buana. Sane maraga suci, sane dahat suciang titiang jero mangku ring sajebag Desa Wanasari. Sane dahat kusumayang titiang Bapak Perbekel Desa Wanasari, punika taler jero bendesa adat Wanasari. Sane dahat wangiang titiang prawartaka karya, punika taler para pragina, penabuh miwah semeton sareng sami sane banget tresna sihin titiang. Rasa angayu bagia atur uningayang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, duaning sangkaning asung kerta wara nugrahan Ida, iraga sareng sami prasida mapadu wedana gumanti ngamiletin parikrama wengine mangkin indik pementasan tari utawi wewalen sane mapaiketan ring karya ngenteg linggih ngusaba nini lan tawur agung ring Pura Puseh Desa Adat Wanasari, nemonin rahina Wrespati Kliwon wuku Langkir pinanggal Masehi 17 Agustus warsa 2023, dumugi prasida mamargi antar, labda karya tur sidaning don. Inggih Ida Dane sareng sami sane wangiang titiang, pinaka panyembrama atur titiang jagi kaaturang sesolahan Bungan Sandat saking Banjar Wanasari Belodan. Sane kairingin antuk tabuh saking Sanggar Cipta Dharma Sigaran. Majeng ring pragina lan penabuh mangda sayaga. Inggih majeng ring pragina lan penabuh, yening sampun sayaga, galah katur inggih durusang. Inggih ida dané sareng sami sané wangiang titiang, punika wau sesolahan Bungan Sandat sané katurang olih Banjar Wanasari Belodan. Inggih ida dané sareng sami, sadurung nglantur ring parikrama selanturnyané, atur uningayang titiang pementasan tari wenginé mangkin dados piarsayang ring YouTube channel Aksara dan Basa Bali utawi dados ring live streamingnyane. Inggih ida dane sareng sami sane banget tresna sihin titiang. Sesolahan selanturnyane jagi kaaturang olih Wanasari Baleran, inggih punika Tari Baris Tunggal. Majeng ring pragina mangda sayaga. Inggih ida dane sareng sami, durus piarsayang sesolahan baris tunggal. Majeng ring pragina, yening sampun sayaga, galah katur inggih durusang. Inggih Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang, punika iwau sesolahan baris tunggal sané katurang olih Banjar Wanasari Baléran. Ida Dané sareng sami, selanturnyané jagi iring titiang miarsiang sesolahan Legong Trisakti sané katurang olih Banjar Wanasari Tengah. Majeng ring pragina mangda sayaga. Inggih majeng ring pragina, yéning sampun sayaga, galah katur inggih durusang. Sang Hyang Tri Semaya ri panrestian prabawan iri. Watemahan sira Trisakti Déwi, iya tepati. Maka niasaning cita budi kateketekeng darami. Sudarami kang kinaran ri tatuaning adi agama. Inggih ida dané sareng sami sané wangiang titiang, punika iwau sesolahan Legong Trisakti sané katurang olih Banjar Wanasari Tengah. Sané mangkin ida dané sareng sami jagi iring titiang miarsayang sesolahan selanturnyané inggih punika Tari Cendrawasih sané katurang olih Banjar Wanasari Tengah. Majeng ring pragina mangda sayaga. Inggih yéning sampun sayaga, galah katur inggih durusang. Inggih ida dané sareng sami sané banget tresna sihin titiang, punika iwawu sesolahan Cendrawasih sané katurang olih Banjar Wanasari Tengah. Inggih ida dané sareng sami sané wangiang titiang, sané mangkin ida dané sareng sami jagi iring titiang miarsayang sesolahan Tari Trunajaya sané katurang olih Kuliah Kerja Nyata Universitas Hindu Negeri I Gusti Bagus Sugriwa Denpasar, Désa Wanasari. Inggih titiang nunas majeng ring pragina mangda sayaga. Inggih, majeng ring pragina yéning sampun sayaga galah katur inggih durusang. Inggih ida dané sareng sami sané wangiang titiang, punika wau sesolahan Tari Trunajaya sané katurang olih KKN UHN Sugriwa Denpasar. Selanturnyané, ida dané sareng sami jagi miarsayang sesolahan bondrés saking Sekaa Arja Bondrés alumni UNHI sané katurang olih saking Tuaji Yuda. Sané kairingin olih Sanggar Cipta Dharma Sigaran. Inggih, durus piarsayang. sané jani pembantu ngiring rabin dané Pangeran Tangkas sané mapesekan Gusti Ayu Oka. Wih. Kéngkén. Ini rasané nih. Né ngajeng sih, Pek. Né nunas. Dané Pangeran Tangkas. Oh, nah. Pangyangin pun nih. Lan magendingin malu nggih. Gending, Lan. Wau ibi yang maca nawang. Ja. Duh, uyang-uyangan tiang, Pek. Gendingan salin meneh. Nah, sing gendingané, apa adané itu? Melajah kebatinan, pelih agulikan. Gamelan. Yén sing stres, pasti buduh-buduhan. Sirah uyang-uyangan, sing nyidang mayah bulanan, marang tiang kasisipan di kawitan. Warung sepi pelanggan, omsét medik-medikan, warungé koné pasti misi tetangga. Ulian telat, asam lambung tiang menékan, tiang ngorahang ulian amah berega. Nyan, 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 tadi tuyuk ngedang konser. Sing nawang nak karya agung né, masanti ngigal kéto, nak, jeg konser. Aduh, aduh, aduh. Bangun dipané, bangun dipané, bangun dipané, bangun dipané. Ngerok, nyi barang ngerok ditu. Eh, Gusti Ayu, matangi, matangi, sampun peteng niki ya? Dan lemang, lemang koné. Ada rai, ada rai, ada rai, ada rai, ai, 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 ai. Énggal, Gusti Ayu, énggal, medal, medal. Yan, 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 kéto. Oyong, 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 ditu malu nah sarai. Nggih. Aduh, yang ini, sampai jam ini. Coba, aja Bapak, coba. Tolih, tolih, tolih. Né madan busuh gelo. Sing dadi anggon magaé. Né pamadan penyiksaan diri ngelalu sing dadi anggon. Petik-petik kan sing dadi ya. Buung nang, buung, buung nang, jangan dulu korek, kan. Cang, cang nasi mara tawang asané. Macam-macam ini dah. Ah, bisa kan nyi, suud tanjung nyi, kedang nyi. Jani rayu-rayu nyi, gelah. Kadi bulané nadari. Éngkén bulané, Rai? Manis dedari Supraba. Jogét, jogét, jogét dedari Supraba, Rai. Pradnyan Sang Hyang Saraswati. Nya, cara Déwi Saraswati gelah, Rai. Nggih, gelek naling gelek, gelek tangis ta gelek. Yan ira suud ngeling, jogét ira sak, Rai. Jogét. Wusana punika nangis, sané mangkin, sané jagi nekayang, wusana wacana Ratu. Kéto naé, Dé Rai. Masa tulun ida gelah. Jani gelah kal matur, tingahang nah, Rai. Nggih. Ya, bos pisan ki adané, ah. Nggih, Gusti Ayu Oka. Tan sapira sukaning cita. Sané mawinang liang nika napi? Ngayahin ida Bali. Wéntené riki ring Karang Kepatihan. Karang Kepatihan, nggih. Nggih, nggih. Coba. Danget aé di panggung né, hah? Danget aé di panggung. Dané Pangeran Tangkas dados napi adané kok pemimpin. Dadi pangabih. Oh, pangabih. Andel-andel ring Pura Gelgel. Kasayang Ida Sang Prabu. Sami nika, uning nika sami. Asing sapituda titah. Yo, masak kuda-kuda. Terus dia mancing siu-siu 40 bisa kalah ya, no? 30. Awas. Durung puput mabaosan. Wénten napi niki, Gusti Ayu? Jalan kopi Dari Sabang sampai Merauke. Pada dingeh di belakang niki penabuh sudah dua kali juara satu tingkat internasional. Hebat. Yang pertama juara satu lomba makan kerupuk. Yang kedua ngejek kucit tingkat banjar. Sinampura dek ada nang walek sing gitu, makanya nak simbol niki penabuh dan penari niki nak ibaratkan sepasang suami istri. Kadang-kadang iraga di sisi saling walek, tapi kalau hilang satu bagaikan sayur tanpa garam. Cie. Wuh. Tumben ngigel ke Wanasari, kursi dua mau balik nih. Dan kenapa nak hujan, nggih? Biasa kita yang asal bawa daerah-daerah Tabanan liwatan kan, ben bedik kan jam 10, be. Bukan niki ampura niki di Besi Kalung yang ngigel. Né babalih jero mangku dah dua PKK ben telu. Ampura, Bu. Isa nawarin, Bu, seneng babalih bondres gitu. Dan jadi yang seneng mah dia udah budal kan karpet yang Pak nyejek dong. Nak nganti yang duduk karpet. Tapi tan kenapi nak ngajegang seni budaya Bali, dan sing iraga sira malih kan gitu aja nggih. Nggih, paksa nggih. Makane suksema niki nggih ring napi wasane gurun titiang naben titiange Tu Haji Yuda, beliau yang mensponsori titiang rauh mriki luar biasa. Makane nak akeh piteket-piteket ide weh. Ten yen titiang masuk ampura ring Unhi dumun dianggapnya nika ten sebagai mahasiswa, bagaimana mendidik sebagai anak sendiri. Kenten luar biasa ide weh. Ken keresep ngalih kurenan titiang ijene. Jadi niki makane ide pun mabaos. Pul ben mani yen dot ngalih kurenan, yen wae muani, yen ngalih anak luh gigine tolih gitu. Kados kenten tu. Nggih, yen ada anak luh gigine gingsul di kiri tu artine penyayang, luwung nganggon kurenan. Yen ada anak luh gigine gingsul di kanan tu artine pencinta keluarga, luwung masih anggon kurenan. Yen maan ben wae ngalih nih gigine gingsul di kiri dan di kanan tu artine penyayang dan pencinta keluarga. Mun neten dados anggen tiang kurenan nang kengken tu, ada nak luh gigine gingsul makejang. Tudang mun kurenan tu celuluk adane tu. Akane nak niki. Aduh, napi mun malih baosang titiang suksema ping banget niki sampun ledang icen titiang galah ngayah. Ritatkala piodalan sekaligus ulang tahun Ida Betara yang ke-73. Mudah-mudahan Ida Betara sehat selalu dan panjang umur. Sekali lagi, happy birthday, Ida Betara. Angkane nak nika perputaran zaman kewa-kewa ben nak panah kita. Apa itu artinya piodalan? Oh, kalau piodalan itu kalau manusia lahir, piodal itu artinya medal, medal itu artinya lahir. Oh, kalau begitu berarti Ida Betara ulang tahun ya, Pak. Kemudian nyautin, nah, nak gumi sampun maju kadi mangkina niki mawinan kenten sampun. Yen maosang agama ring tanah Bali akeh ponak uning, akeh ponak ne pradnyan, tapi tiang prinsip tiang agama nika ada tiga. Siki wenten nak maagama di bibih, dadua wenten nak maagama di laksana, nomor telu ada nak maagama di rasa. Yen maagama di bibih nika anak-anak nu enak. Apa agamane kono? Agama Hindu. Batas bara bisa nyorang. Yen maagama di laksana kebarengin antuk upacara kadi mangkine puniki, beh ageng upacarane, to maagama di laksana. Nomor telu maagama di rasa, ngrasang agama. Rasa agamane punika napi? Ratu Ida Dane sareng sami masemeton iriki ring Wanasari bisa merasakan apa yang dirasakan oleh orang lain. To maagama di rasa. Agama nika yen ruwetan jeg ruwet, yen simpelan jeg simpel. Contoh yen maagama di rasa nika yen ada nak matemu uli di pertanyaan bekena ban rasan pertanyaane betawang umur kuda jenih gitu. Yen di pura matemu ada umur 15, ketemu ngajak umur 15. Pasti pertanyaan seputar sekolah. Dija masuk kelas kuda jani, semester kuda, pasti 15 tahun. Menek bendek umur 30, ketemu ngajak umur 30, pertanyaan pasti seputar keluarga. Dija nganten, kuda madua yoga. Oh, itu pasti 30 tahun tuh. Menek bendek umur 60, ketemu ngajak umur 60, pertanyaannya beda. Sakit apa ngelah jani? Kuda misi rematik. Asam urate bekamuh apa sing? 60 bener. Menek bendek umur 80, ketemu ngajak umur 80, pertanyaannya beda leh. Timpalin yen kan hidup. Aku udah mau munggah don bingin. Sisane ijen ya ben gitu. Makanya umur 80 gitu ya nak magama di rasa nika mawinan niki bos seneng titiang agung alit apa wastane kayun iriki ring purane nunas ica ring Ida Bara Betara dumadak dumadik sangkaning yadnya puniki prasida molihang napi sane kawastanin sidaning gon. Mangkin nak gumine niki beruwet-ruwet. Asal bo orang ke pura kita harus bo ngisi kerauhan, kita modelne mangkin niki. Makanya yen nak kerauhan niki sing makejang niki keturunan Ida Betara cara jumah tiange Covid 3 tahun kena Covid, uganan niki nepak kulkul kan bisa kerauhan. Terus menek lu gede kukulnya ketemu ada gede duang kelentungan tung tung bejek mekuok luar kukulnya jagjagian gitu jagjagian menek. Tetu niki Ida Betara, apa tetu gencar tabuan gitu. Tengah kulkulnya bisa ngisi tabuan. Artinya nika konsep pemeliharaan ya pituwi kapah iraga mayadnya tetapi bo iraga ngidang memelihara itulah yang luar biasa. Tapi malih zaman kadi mangkin niki sing perlu iraga mabungah-bungahan, sing perlu memewah-mewahan. Tuhan tidak pernah melihat segala sesuatu secara berlebihan, tetapi hati yang ikhlas, pikiran yang damai, itulah yang luar biasa. Makanya ampura niki tiang kagum ring Ratu Ida Dane sareng sami napi malih ring Tabanan nak makejang wenten pemaknaan itu yadnya cerik ya yadnya kalau makejang ada maknane di Tabanan tiang belajar niki. Contohnya nak maturan jaja gina, ngengken kone maturan jaja gina, oh pang nawang geginan. Maturan satuh, mudiang satuh, pang bisa matuhang kena. Oh gitu. Mawinan yen dane jero mangku ngantep di Tabanan jangkep mantran Ida. Om puspem palem toyem gandem iti uktem kesama suamem pas. Ora jumah tiang nak model-model yen maturan ke pura nika nusing anggon jaja gina pemaganti. Beten misi Pocari Sweat. Luar Pocari Sweat misi jaja Oreo. Luar jaja Oreo misi Yakult canang sari hampir maganti pot bunga. Kayang dane jero mangku ngantep keweh tu ijo ngalih mantra Pocari Sweat nih gitu. Mantra sontengan anggen punapi panggih kenten okasang Ida Betara nak maha tahu gitu. Aja bu. Nggih nunas nugra Ratu Betara niki wenten dawuh Paduka Betara ngaturang jaja Oreo jangan lupa diputar, dijilat, dicelupin gitu. Sampunang khawatir Ratu Betara ngajeng banyak tirtanya sampun diganti dengan larutan penyegar mangda Betara tan panas dalam. Si dua daging Yakult, ingat sehari minum dua mangda Betara tan mencret. Ya suwun kita cek kerauhan. Dabuh, kanu jajagin nunas nugra Ratu Betara dados nembe tetu niki napi kirang banten tiang niki gitu. Niki olas maturan ya anget gitu. Udah tiang maturan ya anget nih ada nak maturan Pop Mie Betara sing ngidang nyeduh nyen gitu. Makanya nak konsep agama itu kadang-kadang agama itu kita anggap sebagai manusia sendiri ngorta kedajak Ida Betara nih tunasin masih Ida Betara nih kenten nak agama di Bali nika mawinan Ratu Ida Dane sareng sami dumadak dumadik sangkaning upacara puniki prasida molihang kerahayuan kerahajengan ri sajeroning nyalanin kauripan kenten tunas. Peteng mudik medikang nak mabalik kursi kan nongosen dini nyen. Ngajak masih kaki nih, jek ada lagu no gigi. Pokoknya aja canggur ini, dadah bang. Gamelan, gamelan. Wih. Pada kalian tukang kenangan, kenangan. Aduh. Ais. Undip mik kaki kerasan. Ah. Wuh. Ah. Wong betidur kan tukang sound. Aduh. Demen ya dia gini saja nih. Makelo sing taén ajak ngigel tumbén ketemu. Kéngkén kabaré ki? Amonian ya. Sehat, sehat. Sehat. Perek cangéran kén kaki. Ya. Peteng kéné guminé nu ngidang grayang-grayang teka mai to pih. Bapis kah? Ngidangin ya teka. Sing ja kéto bang pis. Eh? Kuda umuré jani ki? 80. 80. Eh. Nu ngidang semangat ngigel kéné. Kéngkén resepnya pang sehat kéné ki? To sing tergantung pola hidup. Oh. Yén kaki tua 80 umuré. Bener. Pola hidup harus diatur. Oh. Berpikir positif. Berpikir positif. Makanan harus teratur. Artinya? Kurangi makanan yang berkaki empat. Apa tuh? Méja. Dampar nih gitu dah mah. Kayu lah, karena tuh apa sih wong bungut. Yang berminyak-minyak kurangi. Apa? Pa bensin. Woi. Ngis gas. Pelebin arané belek-belek. Apa tuh? Tain belek. Nut palungan. Puas ki, puas. Ada né belek luung daar kaki. Apa? Bubuh pirata. Nasi angkep né gitu. Mati ya kaki dah. Hidup-hidup kaki gén jiwa karo. Sing ja kéto maksudné, yan betua tuh resep, cara resep tuh minuman, makanan, jamu né gitu. Oh, jamu ada. Ané. STMJ. Apa madan gitu? Susu telur madu jahe. Susu telur madu jahe. Susu telur jahe, aluh ngalih né kéweh ngalih jani tuh madu kéweh ngalih. Apa, Rek? Madu kéweh ngalih. Madu. Oh. Aluh, aluh ngalih madu. Kuang madu. Éngkén carané? Nawang ci nyawan. Nawang. Nah, juk nyawan besik sekedo ya. Terus? Sesep jit nih. Aduh. Gincel bunguté jit nyawan sesep. Koné madu. Sing ja kéto maksudné. Oke. Médang madu asli atau palsu. Ci gitu. Betakon sing bisa ngajak nak tua to. Da patuh nih ba mamunyi ngajak nak truna nih. Betul, yén ngalih. Yén médang madu asli ngajak palsu. Oh. Jani beli ci madu ka apoték. Terus? Apa madu mulih. Nah. Celepang madu ke kulkas, eh. Nah. Pesuang madu lén di kulkas, tolih dadi gula. Oh. Nah, to entungan. Ada gitu. Madu palsu to dadar. Oh. Yén madu asli? Yén madu asli. Bener. Jemak madu liwang. Terus? Apa madu mulih? Nah. Nah, ke jumah bés-bés bungut ci ngajak kuren ci, eh. To asli madu to. Liak to nak memadu adané to ki. Madu asli. Jeneng kuren ci né cara lesung mapangsak gitu to. Aduh. Gapul, gapul, eh. Awak dadi artis. Bener. Aliang, gua kuren né jegég kan, naé. Oh. Jelek jeneng kuren ci. Bungut tebal. Oh. Gigin kuren ci kéngkén cara gigin jangkrik. Oh. Ki, biar jelek kuren cangé, yang penting tongos ya magaé luung. Tukang sampat. Tukang sampat. Tuh, ke cocokné tuh. Dija kadén kaki magaé kuren cangé? Ya, magaé. Di kantor gubernur. Oh. Nyén manggil? Ya, magaé. Gubernur, bupati, camat, biasa tuh. Jalan-jalan nyén ngatin? Ngatin. Sopir pribadi. Oh. Apa tegainé? Mobil Jazz tuh jelek. Utang di LPD apa bayar ci? Oh, oh, oh. Wok benci LPD. Di Wanasari ci ngomong kesugihan, sing kuang nak sugih dini. Bener. Woi. Woi. 80 umur kaki, eh. Keliling Bali ngigal juari sing ngomong kesugihan di gumi nanak. Woi. Mara ngelah kuren nang panggil bupati kan. Tortang ci. Bener. Sing sombong. Dadong ci jumah kuren kaki, eh. Éngkén? Tuhan manggil kaki sing sombong. Ya, dén kuren ci. Sopir pribadi. Dadong ci banjar ngadén. main-main, wadah tegak no cie. To bangké dané to ki. Bang, bangké nasné bedik ngajak idup. Yang liu ngubuh bungut senekang kicid. Engkén lah né. Eh, jelema bisa ngeliak. Nyén bisa ngeliak? Dong cie. Pui. Udah ci ngortoné. Asal liur di banjar berarti bungut ci bungut usak. Belik bungut ci belik. Engkén lah né. Kajang-kajang kelioné nyebak, koloné mulih ngeliak di jalané. Ada gitu? Jok ngajak polisi ya. Ada bisa? Udah di montor sama samsat 2 bulan. Kena rahasia gabung menas. Liak apa kena montor? Darah ruwet-ruwet. Ki kaki takon ki tu ki seming. Seming letek. Cara nak kere bangkau ben manik ki. Pak sehat, cara kaki sehat. Paja ki yén ngomongang seming jeng saja ya won ya dia ki. Ada ya? Au, nas sakit tangkah ngerutuk sing kada ban ngunukang ibu. Nak tangkah eh. Au. Roko bas lebin dong. Patik banking lek-lek roko nah. Oh, iya. Wai kuda ngeroko, dang bungkus ngeroko. Duang bungkus. Wah? Duang bungkus. Duang bungkus awai. Awai duang bungkus. Wih, mai. Anggap kaki abungkus tuh selai tali. Bener. Kali duang bungkus 50 tali ngelek-lek roko awai. Au. Umur ki kuda? Wih, 35 apa jadi ki? Mimi. 35 tiban ci 35 tahun ngeroko kali 50 mimi. Melian ci bong lapis. Woi, suat ngeroko. Ngecek ki ngeroko kapal idang beli ci. Apa? Kapal. Kapal. Oh. Kaki ngeroko? Sing, seger. Men kaki beng lah kapal. Kaki sing lek-lek-lek-lek. Kemol aku. Kapal tuh. Sing kéto, sing maksud kaki. Dah cang bangga orta-orta ni gitu-gitu, cang seken yang ide resep kan kaki. Kapal suud ngeroko tuh merusak jantung. Bener. Yén nak tangkahé, Au. Kaki mang resep seken nah. Nah, né dé cang resep seken. Ah, semengan mara bangun krodok yéh angeté. Bener. Sing kéto ya, apa ngrodok yéh angeté di panci ya. Terus? Nah, ditu ijineng lantas soroh ka bungkil. Oh. Isén, jaé, cekuh, kunyit, apa aja seluwirné bebungkil itu, lebihin isén né. Tengah yéh anget itu. Au, bong ngrodok isén ngajak yéh anget té. Bener, bener. Jani ba ya suud ngrodok totoneng ijineng mesé dék wangén. Oh, wangén jani. Au, kok ngrodok ngonyang apa ngrodok ba ya mawarna kuning dék sing to ya. Au. Nah, ditu mara isineng babaan. Babaan polé. Sing. Babaan isén. Sing. Babaan. Babaan kulit becelek. Tuh kuah ada tuh ki. Ngetel kecuh sangen ningehang kada nak ajan resep. Basa angsi layah tuh. Bas ruwet ci berpikir. Saja. Yang santai-santai cara kaki kéné kan makelo nang idup. Au, makelo nang idup tuni besi ngajak luas tengileng ba jumah gitu, ngerokes lagi bareng untuk. Apa rangki? Apané santai. Apa rangki? Ba kaki besi ngajak luas bareng lagi untuk. Dai bok-bok ci, da fitnah ci. Fitnah engkén. Ci, telepon mai aja apa kaki kén Ratu Aji ya? Kon Tu Aji ya? Ci telepon apa kaki? Kaki. Hati-hati ci berbicara, men sing kaki ngajak empolon ci ngigel mai ke Wonosari. Medem nasi cuma, woi, Subagio cai. Woi. Ai ngagam ci. Nyajang nih. Nyeluk-nyeluk ci. Eh, Ki, inget-inget dang masih nah. Kaki mengajak cang ngayah mai saja. Kalau kaki inget, men sing cang nyemput kaki ke Penatih ban mobil, majalan kaki mai Sumendra. Sing gedé ordoé. Sumendra dan di umah. Ci mengalih kaki ke Penatih, woi, Subagio ci ngalih. Bener. Kalau men sing kaki miang mobil ci lengis mara. Woi. Dandan mobil ci mai namu, dandan Sumendra. Apa? Meliang lengis. Kaki apa meliang lengis? Kalau men sing cang nyupir, melengis kaki dekakin mai. Nanang ci raja galih mau kaben nasi hidup-hidup. Saya. Neng takah ci memunyi, mara kedék né ci ngajak ida dané ngedén-ngedén neng mun petan ci. Eh, gedé yayasan jelema né kén cai. Woi. Sing ada jelema né napat sing ci gumi luung cara jani. Padahal kaki nasi dasar. Woi. Ija manuduk pistol nih. Dundun ci pedih basang kaki. Jak siapa gedé kaki? Sing lega seluk jelemané. Bener. Gumi luung cara jani ngranang. Oh. Lebih-lebih jani 17 Agustus tahun 1945. Bener. Jani ke-78. Ulian jelemané ci napetang gumi luung. Oi. Ba ci upacara tuni. Orin kaki upacara gén telekotok engki sing nyak apa buin maperang pidan. Boy, mabetaén gén maperang. Eh, Belanda teka mai né nglawan. Wih, kaki nglawan dong. Eh, Jepang kudang Jepang babas kaki ulian pidan. Wih, kaki ngabas tuh, Ki? Nih ngabas Jepang dah umah. Tadi gitu? Ungkul-ungkul genteng. Tuh Jepang juga caranya dong, Ki. Ci main-main ngajak anak tua gitu, nah, udah sombong ci. Kadang salbong orang ngigel ketabanan luar biasa. Dini kesempatan kaki jani tepat pada 17 Agustus 2023. Benar. Hari ini 78 tahun Indonesia memproklamasikan kemerdekaannya. Berbanggalah menjadi masyarakat Indonesia, khususnya Bali. Wih. Ujang gitu dia. Eh, ci sing nawang pejuang-pejuang Indonesia liu uling di Bali. Nyén kan uling di Bali? I Ketut Subroto uling Bali. Nyén? Ketut Subroto. Sing ada pejuang madan Ketut Sukroto. Né ada tuh Gatot Subroto, nak Ketut Sukroto. Apaan? Kéngkén nih. Matan cici gé paling kuat kan. Apa sih pelang ci? Dua kan kena ci. Nyén ada biar pelawan. Pejuang sing gugu ci, pejuang sing gugu ci tuh. Oh, sing tawang tuh ning ngai gending Indonesia Raya ning lah pisaga do umah ajak masuk. Nyén tuh? Wayan Supratman. Sing ada madan Wayan Supratman, né ada tuh Wagir Rudolf Supratman. Wéh, itu ada singkatnya tuh. Pora. Yé, pahlawan tuh Wagir Rudolf Supratman. Woi, uluk-uluk cicu. Aduh, uluk-uluk. WR tuh adan singkat. Bener. WR. WR. Wayan Reguk Supratman. Tuh dan asli. Jak udah menyama. Dapat menyama tuh. Ni Wayan. Reguk. Ni Madé. Regik. Ni Nyoman. Regak. Ni Ketut. Regong. Dong enak, enak. Gitu. Kaki gua berterima kasih kan sebenarnya ngajak kaki. Man lan asang raga ngibur dini sing tuh anggon kenal tuh. Bener. Tuh nih anggon demen ati. Jani kalau kéné yén ngomong ragané madan kemerdekaan, merdeka tuh apa? Apa? Yén pidan pejuangé merdeka melawan penjajah dengan cara berperang. Berperang. Jani raga berperang, apa né perangén? Apa? Kemiskinan. Oh. Pang sing nu ada rakyat masyarakat Bali miskin, sangkalang harus ada ané madan pemerataan. Oh, terus pemerataan dari segi apa? Sing itu, Neng? Segi apa nih? Jelas, komersial. Harus sugih nak Bali ngajak onyang. Ada tuh ngomongan sugih tuh ruwet nih, Ki. Kan? Jadi pariwisata sudah dibuka di mana-mana. Jelas. Tamu lah kan teka. Kali ini ngomong pariwisata. Bali ini kan terkenal dengan destinasi pariwisata budaya. Oh. Di Tabanan apa wisata desa? Ada. Pura Batu Karung. Kadang setidaknya raga dini di Wonosari, di Singsing harus dadi gaid. Aduh, ngomongan gaid mau bahasa Inggris, cang sing bisa, boy, beruwet gitu. Aneh, ci belum merdeka dengan keadaan ci. Belajar bahasa Inggris. Aduh, gua orang cang ruwet yén mau bahasa Inggris tuh, iraga cang ruwet. Bilang duren-duren kan, metimpal bahasa Inggris saya ngajak bahasa Bali ya. Maksudnya kéngkén? Buku. Bahasa Inggrisnya? Book. Book. Ah, bungut sini dhuwur tuh pentalan mené. Book. Book. Good. Oh, ngono. Bola. Bahasa Inggrisnya? Ball. Ball. Bungut sini dhuwur tuh pentalan mené. Matan ci selem tuh ilang pang putih nih kan. Ball. Good. Cara nak sakit stroke cang kéné. Ball. Bol, ah, bol. Bol. Ilangang an. Bol, benar. Bin? Jendela. Bahasa Inggrisné? Jendel. Ilang an. Ilang an. Apa ilang an? Jadi ngomong jendela, jendel. Yang jendela bahasa Inggrisné itu window. Lawan ci. Tuh, tuh, tuh. Wah, ngorin sing gugu ci. Sing ada kéto, yén mabasa Inggris to nak nganggon struktur ki. Contohnya kéné, nyanggra ida dané sareng sami. Ladies and gentlemen, welcome to the ceremony. To mara mabasa Inggris adané to. Mau beras besen bungut ci. Adi mau beras besen. Takah hidup aja doang. Iya, sing cuma beras besen misi S to artinya menunjukkan banyak to. Yén lady perempuan besik, jangan S, ladies perempuan banyak. Gentleman laki-laki besik, jangan S, gentlemen laki-laki banyak. S to menunjukkan banyak. S banyak. Oh. Yén buah apa bahasa Inggrisné? Fruit. Jeneng S. Fruits artinya buah-buahan. Mau pelit tuh bungut ci. Woi, ini uluk-uluk gitu. Ada uluk-uluk. Yén buah jeneng es. Apa? Es buah. Nejit kaki jak merton. Lu nak apa sih tahu aja lemon. Jak ngortosken. Né bicara cétrung nyongkok tain kebo. Krakri krakri di samping tain kebo ci nyongkok pakadé ci ngelah tai to. Ajar. Biasa-biasa kan, Pak, santai, santai. Hidup santai, mati lambat, kadén gitu. Udah ruwet-ruwet berpikir. Benar, nah itu kaki ngomongan kemajuan, Wanasari sudah maju sekarang, kaki ngelah bangunan cara kéné ini tolih nah itu. Né maro yo. Luar biasa. Nyén nak sing menyangka. Benar. Wih. Kéngkén. Ajiné di pelosok. Benar. Ninu masih jiwa seninya luar biasa. Pang perek ada nak resepsi tunian maroné. Wih, misi bunga gantung. Né, bu, cuma benang ja karya di Penatih, di Laplak. Benar. Né paling malu kal ngusul. Apa usul? Jero bendésa, kayang nénén karya dini di Pura Dalem diolas. Inggih. Panggung pang cara di Wanasari. Di sing-sing, di sing-sing nelah biaya 200 juta né. Wéh. Jajan. Terus sing nak orta, oh, yén banjar ngelah pipis, yén sing banjar ngelah pipis, apa anggon? Ada laban pura to adab nasné malu. Ada. Né. Ruwet-ruwet sen ki berpikir. Né, Bu. Eh, ki, cang orén kaki. Dadi sing nak ngawang-ngawang ngadep laban pura, yén kaki bani ngadep laban pura, salahang Betara Kawitan kaki tawang. To balih kaki. To, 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 nyak salah kaki jak Betara Kawit né to balih. Waduh, gitu. 80 umur kaki ulin nanang kaki nawang sing kawitné dija. Paling kat kajani. Nyak ba kaki salah Betara Kawit sing ida ngalih kaki sing kaki berat dia ngalih ida. Waduh, gitu dah. Jak adab nasné. Terus ajan tanah telung aro cuma kal adab nasné. Yang panak benan ngerateng tanah to gén. Borago ngadep, saya benan sen di balé banjar nasné medem. Diang to sangat jorak di balé banjar jak liu. Né, bo kéweh cangé kéné gén solah kaki beneh uwuk ban kaki banjaré ukuranné kaki bawa tangan kan bisa gawe. Gén. Nak ngudiang ramé jumah kaki, apa kaki mati to. Jelema iri to. Jelema iri to. Iri. Dah gugu, dah gugu, jelema iri to bisa. Saja apa sing? Aja. Kaki orang mati. Oh, buung mati. Adi buung? Bo urin mulih ngajak Sang Suratmo. Adi gitu? Oh, bo man mati kaki kan bo jalan kaki menék kaki ko angkul-angkulé. Terus? Jak dua nyaga kaki. Begitu? Lakon kaki, "Woi, apa oleh mai?" Kéto kaki. Terus? Mati kéto kaki. Woi. Mulih malumu kéto aé. Adi gitu? Swarga anak nu merehab. Titi uga lagi le kelubah aku ni. Adi ya? Dadi jalan tol. To ngomong-ngomong Sang Suratma, to ngomong-ngomong Sang Suratma, Ida Sang Suratma pedang ruwet aja jadi. Udah itu. Wéh, kaki sing ninggal berita. Oke. Di berita ada Bapak Sambo akan divonis hukuman mati lagi 1 tahun, akhir tahun akan divonis gitu. Sang Suratma benyatet di buku Sambo mati akhir tahun, begitu teka ya berita. Hah? Pak Sambo batal hukuman mati, umur hidup aja. To biyen ngapus hapusan Sang Suratma. Jelema ngatur Ida Betara, coba pikir. Gumi bebuduk. Deto keto ah. Jadi bener. Kéné naé, pang sing ulian ci, ulian kaki. Bener. Anu, né lantas raga dini di jedané. Jadi Puri Gelgel di Karang Kepatihan ngiring dana rakaryana Pangeran Tangkas. Oh, ibu, ibu, ibu. Woi. Apa dia nuyut apa rekané aja dadi lu? Eh, da ngawang-ngawang. Nyenek. Parekan, parekan. Sing kena ban saya ngingetin gelah. Woi, sing, engkén gelah ngingetang. Gelah sesuunan cai di tawang. Oh. Nyén. Tukang suun di Peken Taban. Tukang suun. Nyén orang ci tukang suun-suun manto. Woi, siapa ini? Lah, gelah di tawang cai. Siapa? Gelah. Sing kena ban sing ngingetin. Pang gonong gelah sing inget. Da bareng magelah. Besik kan mesti gelah. Men iya magelah to. Oh, benar mesti. Siapa ini? Lah, né nyeroncong bungut cai sing ilang wai. Ih, bungut. Engké lah déh. Nyeroncong bungut. Kadéna tangki bungut kaki ceroncong. Ceroncong lengis kadén. Benerné sing dadi orang bungut. Sing dadi orang bungut jana tua alus sing di. Apa alus bungut déh? Penyaplokan gitu. Sing jelek-jelek kan penyaplokan. Ngéné. Gelah Pangeran Tangkas tawang cai. Aduh, Déwa Ratu Agung. Ada pules. Jeng, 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 jeng. Itu nak jangan déh. Bangun, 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 bangun. Bersemangat, bersemangat. Ulang, ulang, ulang. Ulang jadi itu. Ulang, ulang. Sira niki. Gelah Pangeran Tangkas tawang cai. Aduh. Ondén, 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 ondén. Pang jalan mari jangan. Ulang, ulang, ulang. Nih, kan anggo gaé kesemang jani né sing itu ya. Jeneng né gapul. Nah, selungguh sira niki. Lah, Pangeran Tangkas. Aduh, Déwa Ratu. Aduh. Ah. Bin sep juari berdua ngingke sama nasi nah. Bos sekan ada ada. Woi. Nggih, ya. Telah lakar medal kéngkén bener swadarman cai dari parekan. Patur para panjaké. Bener. Kéngkén sotané raga dadi parekan. Inggih mangkin jagi atur titiang, ané alit-alit mai di muka ngoyong. Ah. Ané bajang-bajang di tengah. Né tua-tua joh kuri. Udah né tua-tua joh kuri. Di mati pangalu ngajak kesemoé. Sing bingung. Aduh, unduk. Alit-alit, bajang-bajang, né lingsir-lingsir dadi pangabih di sisi. Pangabih. Aw, payung pagut makejang tu. Aw, pajang lonték. Pajang lonték, kulkul. Aw. Kulkulé tepak. Kulkulé tepak. Nah. Jani. Ya. Tepak ya. Suba sayaga cai tirta pangentas, tirta panembak. Pamburiané suba sayaga, Kul. Né nak ngadep banten apa éngkén né? Ada misi tirta pangentas, tirta panembak, bro. Amun tiang kadang ya panganten. Tenjek mati kakian ci pangalu, ambulan ngangkut. Mati ké kaki urin, ya udah di Betara no. Ih, iya. Tang mawibawa sapa medal gelah? Nggih. Jaga agung suara. Nggih. Lagi tepak kukulé. Kukulé tepak. Pang nah banjaré makejang. Oh. Tetag agungé mamunyi. Woi, pas. Suara awatnyané manis mula. Oh, wé, tepak ki. Ondén. Ondén. Ngawé rena sang mirengan. Panjak sami sampun nebak ring bancingan. Jani, Bu, jani, Bu, jani, Bu. Pelit teng taman malu. Taman nyéné. Kukulé. Oh. Tak ngeras. Tung. Tang. Tung. Tang. Jegég sanding bagas ganjing. Cang gendingannya bagus genjing koné. Tuh, Satu kena nasi makelah asem. Dan kaki nyak ni pangusung ben bedik. Sentimen gue. Ya. Orang gamelane. Lir nang, lir nang, lir nang, long nang. Lir ning, lir nang, lir. Paketan sampun, paketan sampun. Dewa Ratu. Titiang sampun sayaga, natak sampun pedalangan, pelungguh Ratu. Wih, lén. Yo mirip Maliang Ili. Sae. Maosé indik di bawah dané. Saja. Polio Ida Betara Indra tedun ring mercapada. Itu nang orang. Sampun. Ya. Ring dija rerang. Yén rerang titiang ring katus pada, sané mabatis telu napi sané mabatis papat? Oké. Ané mawarna selem napi mawarna putih? Ané mawarna selem. Waluya sakadi cicing encah. Adi, adi cicing encah di batis telu. Au. Adah. Lu. Papat mabatis menék sik kéto naé lu batis. Yén ané mawarna putih. Yén ané mawarna putih. Nah, sakadi I Gapul. Melengis, melengis nas. Waluya sakadi Sang Hyang Catur Muka. Ida Batara Brahma mapalemahan anggan palungguh. Dut. Bangun koné. Bangun koné ci. Dingin-dingin sing nyak bangun. Apa sing nyak bangun? Durung tuh. Yang selalu sigap untuk memimpin. Siap. Siap, siap, siap. Tinggal lampin ini. Yén ya. Yén gapul nak séhat. Pas. Urin bangun, séhat nang bangun. Yén kaki nak harus mausap-usap, pang dumun wau bangun. Usap. Ijang ngiring. Nggih. Terus. Ngiring dané masolah duri lah. Nah. Harus gitu nih, Mantri. Saru. Jak répot tuh kaki misi ngigel, misi makenik. Ait. Ada. Gimana? Ait. Terus gitu. Kuang semangat, bogen sesai beterlatih. Aduh, dengan né muda-mudi asuhan kaki né. Tepuk tangan. Wonosari ngelah generasi muda. Oh. Membangkitkan seni luar biasa. Bener. Jangan sengsaya. 2024 ke Art Center. Oh, pentas gitu. Nuduk botol Aqua, kanggoang malu. Neringan-ringan. Oh, ada rencana kalau jak kaki pentas ke Art Center. Jak répot sentuh, atuh. Jak biasa, jak pesu kayak. Kui, pul. Gelakan pesu, jak nyelisih jalan nih. Ini lindungi cing. Jak répot sentuh. Pangken misi. Eh, né mau sing ngerti, né tua-tua tidong tua, né to nak pengarjan adané to ki, wajib magending. Ajar. Wih, wih, wih. Pernah bedadon peta kan jumai. Engké lah né. Dané ngaba panganggo balé dangin nah tuh. Cén panganggo balé dangin. Tuh apa langsé? Langsé saput. Wih, oh harus masaput tuh. Kena diubah. Apa lo? Bed cover lah, oh. Masa saput? Kan saput nih kalau musim dingin mangkin. Ada mantri kalau bed cover cara kaki, ini nak panganggon arja. Boleh lagi harus ngaba keris. Pang kéngkén harus ngaba keris gitu. Yé, sing tawang cai né, cihna kawibawan gelah tawang cai. Ubah tuh, ubah. Ubah engkén. Kandik apa tuh? Ada mantri ngaba kandik cara kaki. Konyang mantri ngaba keris. Konyang mantri sugih. Kebenang ya mantri lacur dong, jalan ke alasan ya nawang ada kayu tadi kandik. Ada adab. Ai, gén kandik. Andan kandik sekop tegan engkén koné. Ci, ini apa sekop? Sing man nyendok bias tong ten guluk sampah. Nggih, nika anggén titiang nutugang linggih Palungguh Cokor Ratu pamekasnyané wénten riki ring jagat Gélgél. Itu kaki mara dua. Kaki mara dua. Apa dua apa sih? Dua. Tiang aja kaki tuh. Oké, itu yén kéto, tes gelah. Nah, nih, Bu. Misi metés-tésan kéné. Harus metés. Karuan cang diundi. Nggih. Diundi cum laude nih sama ngomong ke sing wari. Ah, jani tes gelah. Nah, ngalih tes apa berhitung? Satu tambah satu sama dengan dua, dua tambah satu sama dengan tiga, tiga tambah satu sama dengan enam, enam tambah satu sama dengan 10. Indonesia berapa jumlah provinsi? 38. Presiden pertama adalah Joko Widodo dengan Bapak Ma'ruf Arif. Apa bin? Orang tes. Gitu, tes, tes nih. Tes engkén. Wah, ini aluh-aluh sing ada di atas langit apa namanya gitu, pang aluh ban batas tiang. Nah, jawab malu yang saja duluan. Silakan saudara bertanya. Yén tiang misi, apa adané? Ada. Bilang tiang pulas nyautin. Tiang misi listrik ya tiang listrik adané. Betul. Nah, yén tiang misi telepon. Tiang telepon. Betul. Yén tiang misi bojog. Tiang bojog. Gitu, gitu. Apa adané, Bul? Apa, eh? Apa adané tiang misi bojog? Tiang bojog. Yén tiang misi listrik. Tiang listrik. Yén tiang misi telepon. Tiang telepon. Yén tiang misi bojog. Tiang bojog. Pas. Lalu ada keliru, ada keliru senengané pertanyaannya nih. Yén tiang bojog. Nah, ngejok di galangnya ada yang gitu loh. Tiang. Berarti sing saja, cai dua. Belum, Ki. Pancara kaki, jangan kan tiang tes tuh. Tes. Tes tuh. Ah, pengairan di Bali apa adané? Pengairan di Bali. Subak. Subak, betul. Kelian subak apa adané? Pekaseh. Betul. Pertanyaan kaki. Oh. Nyén adan pekaseh di Afghanistan? Kenal berarti. Petakon jelema tuh. Pekaseh di Afghanistan. Petakon tidong petakon tuh. Ajuk dané. Saja. Nah, ini bawané sepamedal gelah. Ajun naik gelah pul. Déwa Ratu sayuwakti ring dija manawi rerehang tiang saé, ten kénten juga. Lagi sing nawang. Pidan masuk joh. Di Solo masuk. Wah, tunangannya di Bali. Cang luas ke nikain untuk wajib dulu nikain. Pul cai ngajak pacok, luas cai ke Jogja. Apa barong. Tunangannya kan iseng ya, nitipang kerupuk 2 kilo. Pas kerupuk titipang kendar cang di jalan. Kan ditu nu ben seperempat. Ben seperempat, yo, nah, rasanya. Yo, nah, sisan cang situ. Jadi madane-dane di Patih. Sorry, Bos, sorry, Bos. Yo, iya. Saja nih, biasanya nak penasar wigil, nak tak jadi buduh-buduh, tak sekene ledang nyendu. Ah, tetap ini buduh ya, ada gua. Wih, elem lu. Wih, ngontal elem. Cén elem. Cén orang. Elem. Nyaman Kuningan adané. Apa? Galungan adané tuh. Oh, ngai, ngai. Hebat. Nah, alit. Ada ya? Bener. Oh, pempes. Pempes. Marah. Aduh, makan pempes tuh. Kan pempes. Niko napi niko? Kancut nih kawan, kan? Ya, kancut kéné ngelénténg, kancut. Niko kancut lanying nih, kancut lanying, Gun. Ini adané kancut meselet kawan, kan? Oh, kancut meselet alias popok adané tuh. Sing popok. Menapa? Makanan khas Palembang. Apa tuh? Empek-empek. Tua tidong tua saja nih makanan Palembang. Sayuwakti nika kita anggén titiang nyujugang anggan Palungguh Iratu. Medal lantas semang sekadi mangkin menawi wénten tel bebaos sang durus runtuhang ring sikian titiang. Ih, Ul. Yang. Ingat raos teken gelah. Inggih. Tan sepira dadi teri. Liang kadiangan dané pamekasnyané rakian tangkas. Wénten lantas riki ring jagat Gel-gel pamekasnyané. Linggih Sri Drapati. Ngape? Indik ida né cang ngamong jagat ini di tanah Bali, péh Déwa Ratu. Suba kasung, suba kasunggu, suba kajana loka. Ida nglarang ané madan Asta Brata, waluya mulat pamargin Ida Sang Dasarata, weruh kasira ring sastra. Bakti ring déwa tan nulupeng pitra puja. Sami kagelarang Ida, to né madan Asta Brata téh. Saja. Kagamel antuk Ida. Nggih. Nggih. Asing tinandur sarwa mupu, asing timupu sarwa murah. Kéto adané gumi dini to. Bener. Makejang ada di subané ada mupu adep élah. Nah, to gila. Pemimpinné kéné sedang tiru, papat kagelarané. Apa sih? Harus ada né madan jalan. Nah, dua. Harus ada né madan irigasi. Telu. Peken harus ada. Empat. Jembatan. Nah. Yén suba makejang ada sinah, suba perekonomiané majalan lancar. Buin anggon karya cara jani lantas. Ada. Nah. Pekané. Bener. Ada subak pamekas dini luung saluran irigasi, ya. Saja. Panen petani, ya. Bener. Jalan ka peken luung. Nah. Di pekané nyak ramé. Sakéwala, Paman. Iya. Dasar sané suba lintang. Nggih. Gelah kautus dadi pamucuk karya nanging merana ibu kenal sakti. Saget ada Brahmana dekil. Panganggon sisip kesanten. Aduh. Bokné acak-acakan. Kénkén di cara begendong. Bener. Aduk-aduk tuh. Lan sada ngaku masemeton ring Ida Betara Dalem. Wih. Lén suba daki tuil. Ada nak daki manyama ngajak raja. Cang jelema soléh adané to. Bener. Lantas kami tebik bani panjak. Nggih. Cang uga bareng nitip simalu. Kaki paling malu ngoros. Langsep masih. Lantas Brahmana sakti. Waduh. Karena mastu, apa ulun Sang Yadnya? Nah, né belantesan. Dia suwet ketiga kebayang-bayang, matilar nak lingsir laut misi pemastu. Oh, kayu. Ida Betara Dalem mutus gelah. Apa nyelahin nunas pangampura? Nah. Énten bisaman Ida Palungguh Dalem. Patut. Mangdané kandhane Gusti Patih. Énten sampun. Ngrereh sané mawasta Brahmana Sangkya. Sangkya. Sangkya, pamekas. Ring dija ja idup magenah. Ring sajeroning pamargi nunas kaiwangan. Nah, pang kayun Ida mawali, mawaliang yadnya masih sakitu. Patut. Jadi yang Ané angan gelah bekta. Tut. Kéné pangandikan Brahmana Sangkya. Napi nika? Paman, Paman Patih Pangeran Sanaké buka paman. Nggih. Keneh mula paman sing percaya tekén gelah. Kéto mula anaké dadi pemimpin sing iju-iju percaya tekén ring anakné marep. Nah, tuh. Mula kéto yén ba dadi pemimpin. Bener. Yén suba nepuk nak daki apa buin sét-sét pas ranting cara pagendong. Jeg sing suba akuiné. Bener mula. Yén ada nak nagih dadi pemimpin. Da iju-iju percaya. Pintonin ia malu. Buin jamané jani kaya. Seken ia mawisésa apa sing? Seken ia pradnyan apa sing? Nyana. Seken ia nyelehin makna apa sing? Patut kaki paling setuju to. Bener. Pasang ada di berita, anu, meneng apa CB céléng. Anu mana apa céléng? Cek itu di anu, mana apa kambing dah anu tuh. Sing ada kan paenin. Solah sing mani tekén pun. Pang sing diperlu niki ia ngidih. Bener. Di suba meduur sing raga ringuang. Ya, dia kan pakan dekel. Betul. Yén ia ngelah kawisésan, ngelah kapradnyanan, ngelah ring kedian. liatné. Tuh, majuk cok anggon pemimpin. Jadi apa ké seset peseranting? Kalau wikan, ring sajeroning adnyana. Bener. Tuh, mara cocok anggon pemimpin. Sing dadi paricéda tekén anakané polos, pan tekén gelah. Mara nepuk anak kaca, daki ida precedéné. Oh, saja, tuh sing dadi raga kéto. Nika sampun. Aduh, Déwa Ratu. Ini, ini. Kéngkén. Ada sing nak ngusut iya cek paling kedidian. Klung tung tung gedé lesar. Maka siap cang, yang ngelilikang guli ke tengah nih gitu. Wéh. Wéh, mulih mu masuk mani. Nyén orang lagi masuk. Lu yang lilik karo guli, Bu. Eh, Man, Man, eh, Man. Man. Mik né mati. Oh, mik né mati. Né kéngkén Déwa Sumerang samering kéné. Pul. Aliang bapak sabun ké yo pedalan. Terus ada ketarang. Sumerang samering masih bangun. Bener. Bang Yang, Bang Yang, ten irako nyak manjosang tiang oncengan. Tenang, tenang. Luwung ya. Lu masuk nih. Nah, selanggar melajah nih. Eh, luwung. Ning. Tiang. Ning. Nak cenik cucu ning. Di, dai Déwa sangsaya, Déwa kadang cuma nawang. Beli dadi prawat raga. Beli ngalih kéné. Nah, ira. Beli ngalih kéto. Nak mula kéto. Nah, irako dados pangraja karya sibuk. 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 Sekali-sekali video call lah. Video call. Engkén video call HP sebelah. Video call. Ay. Ini kijo kan sebenarnya uling bulan pitung dina beli sing mulih-mulih jani mara beli ngenah. Nah, ijo nak sing kena nak begede tuh sanget hangsan. Nak lah, nak kurang nih. Jadi repot jadi. Dadi sangsaya. Beli nak dadi pangucuk karya. Sing ada kena beli nyinua para nih. Kan. Ya, saya beda, Kak. Man, ngali ngekomplek lah nih. Komplek perumahan. Nah, liu udah. Nah, tiang percaya ngajak beli. Awasin sampai ada cewek baru nih nah. Né, né, né. Ada gitu. Né, né. Guli bang memunyi pok pasih cara tai diamat kan gelindang, gelindang. Nah, memunyi pok, memunyi pok. Kan kiper. Oh, kan megending. Baik, saudara-saudara, inilah dia persembahan dari TK Widya Kumara. Silakan. Nah, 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 megending, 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 TK aja megending. Silakan. Suba makala dini aku ngantosang magalang rindu. Rindu candamu, rindu senyummu, kija kamu, Ibi. Ya. Pul. Hah? Maju, si maju. Suba makala i beli ngoyong di Munggu, iya tugas ditu dadi mangku. Gending nelen, gending nelen, Pul. Gending, sik luung gending nelen, ben, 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 ben. Gending, gending nelen. Gending apa? Aduh. Aduh. Apa sakit? Aduh, Nyai. dangdut, ada dangdut. Aduh, aduh. Dengarkanlah. Aku kan bawaannya. Cintaku tulus dan suci samanya. Ya, ayu, Adi. Nah, ida pengerayu cucu tuh. Mekak berdua, ah, yang nu TK. Sing masalah, nyak ke TK, nyak ke sing. Né jelema macunguh kipak tuun. Jumah gedebong bolong engsok nas né. Tenang, tenang. Né belawan. Kalau kaca bisa pecah, kayu juga bisa patah. Tapi cintaku kan Nyai tak akan bisa berubah. Percayalah, cintaku suci kan Nyai. Iya, iya, iya. Kerauhan apa engkén? Ku jual celana dalam. Ada, ada. Boleh. Ku jual baju celana. Itu semua demi Nyai. Aku rela kerja kuli demi Nyai. Aku rela lawar nyawan demi. Ada. Lelek-lelek kan hitungan kaki. Aku rela korban nyawa demi Nyai. Ya. Halo, gitu gendeng nih. Aku rela korban. Aku rela korban nyawa demi Nyai. Ya. Dua. Ya. Biar, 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 biar gendeng. Biar, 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 biar gendeng, gendeng. Sing nyidang aku tanpa dirimu. Tenang, pada aku, tenang. Sing mampu. Om néné murid TK néné tugasnya kir-kir gitu. Mulih mau mulih. Tong bareng gendeng. Kir, itu kan modal sih. Nah, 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 sing kengken, sing kengken. Gendeng, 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 gendeng. Kayak nganti yang hujan, ada di depan aja manis semengan, mulih sing kengken. Gendeng. Ci, magendeng, Pak Pol. Ci, magendeng. Ci, ngerayu, Pol. Ci, ngerayu. Ngerayu. Né, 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 deh. Nyoman, Nyoman, rayu, Nyoman. Nyoman. Oh, gendeng, Ci, Bang, gendeng, Ci. Pantun lalu, Bang, mara cocok nih. Burung gelatik, burung merpati. Burung kakak tua, burung hantu. Gadis cantik menarik hati, aku cinta padamu. Balas, balas. Di sana gunung, di sini gunung. Cakep. Di tengah-tengah juga gunung. Cakep. Soroh pegunungan. Ya, iya. Demen memunyi, ngaé pantun kéné nah. Meli kesuna ugi limang tali. Lain aja leran. Cakep. Men Nyoman saja tresna kén kaki. Bang, kaki agak bleran. Tuh, baru pantun. Niki ngaji niki, tuh ngaji niki. Meli kain aja leran, meli semén ditu di Gresik. Yén kaki mana gableran cang bareng sik. Pantun. Pantun. Tadi iya kan mancan cang sik. Terare, tare, raro, rare, terare, rare, rarare, ra. Ayo. Terare, ra, terare, rare, ra. Terare, ra, ta, tare, rare, rare. Selem né selem badeng, badeng né sara adeng. Yadiastun kaki bodong. Eh, Bang Mani, mau pacaran nih, Mani. Nak kelas 2 SMP pun ini. Lah melajah nah, dong nikah kan gini. Ajang dan Mani melajah. Nah. Ingat mu sugih. Tuh api ulung no. Liu aja bebekelané di. Ci ngerayu, ci, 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 ci ngajak kok. Dini Bali mangantosang, suba majanji ketemu di jalan. Bali sing bani kaliwat kalap reraman atiné. Asik. Ijo jani adi melali. Lan jani ketuka. Ka kuta, ka kuta. Lan jani ka kuta. Dajan Tabanané tuka adané to. Oh, Dajan Taban. Lan jani ka kuta. Lan jani ka Blanjong. Tekaden tongos magaé. Lan jani. Lapane tinawang. Aduh, tiang sing kuwani. Ai. Lan jani ka swargan. Apa? Apa léklék ka swargan? Onyang, onyang kalau jak kemo. Ada tukang céngcéngé, bener. Ai. Cie, cie, cie. Ada, ada mayon man-man, ada. Aduh, bener. Harus kuat mental, Man. Berdua, ya. Enam tambah satu berapa, Man? Tujuh. Memang benar, dirimulah tujuanku. Ai. Tujuh tambah tujuh berapa, Man? 14. Sempat tidak sempat, cintaku harus dibalas, Man. Ai. 14 tambah 14 berapa, Man? 28. Berdua kita akan menjadi satu harapan. Cie. 28 tambah 28. Liu. Masuk nah. Berpikir nu. Aduh. Aduh, ini apa niki? Aduh. Aduh, Déwa Ratu Aki, Ida Sang Prabu. Terus, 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 terus. Murdaning jagat pamekasnyané ring Gélgél. Satu saya. Nggih, nggih, Beli Agung, nggih. Inggih. Inggih. Sampun, Bapak. Kagiat ida nyimak ring sajeroning pamargi riantukan kabéh wijang pamekasnyané. Paman, Paman Patih. Cek di gelis Paman rauh nangkil mriki. Apa wénten? Inggih, mamitang lugra titiang. Palungguh Cokor Ratu, Sang Murdaning Jagat, pinaka pangastu saran titiang, Om Swastiastu. Medal liangan Palungguh Cokor Ratu sakadi mangkin. Menawi ta wénten tel bebaosan durung lungguh ring sikian titiang. Patih Sangapatih Satyata. Dados pepatih harus ada madan satya. Patih harus patuh bingih ané madan jagat. Bumi Pamekasan. Liku jangan si tawang, sa. Ada yang nero di liku, sa. Antri dua. Ngaé jagat Cemelang, ngaé jagat Sumerti. Betul. Ngaé né madan kerta rahana kemari paloh sinawi dini di guminé. Ngiring sané mangkin, yadnyané sané kagelarang, ngiring mangkin pimpinan. Pinaka yajamanané dané Palungguh Ida Ratu. Jani ngorang. Tugas. Tapi nika. Nabda abang ané madan ring sajeroning pamargin yadnya. Sampun mamargi. papahan kayuné, papahan gegayuné, papahan atas, né. Inggih Ratu, Ratu Panudan. Yén wantah ayolah titiang. Banyak sampun sregep banget nyanggra yadnya. Inggih, Resi Balawanta, duka. Sami sampun sayang. Yén minakadi wali, wali, wali bangsa. Iya. Semar Pakuliran. Sami sampun cekap. Mangkin, anu mudangga. Panjang sami sampun. Nggih. Yang ngiring. Inggih, titiang majeng nyanggra sapangrauh semeton niki. Inggih. Pel pawacanan Ida Palungguh Dalem. Bener. Ida, apa ada? Ida Ida Tangkas. Nah. Apa ada anu mandu? Yadnya, wé. Yadnya, wé. Kapan yadnya suba né majalan, sete ya. Bener. Serati suba ada. Sang sedaka, sang yadnya mana? Iya, iya. Larang yadnya suba kadasar dan yang madan Trimanggalan Yadnya. Jalan masih pamit yang ngajak semeton sareng sami, pamekas Nah, saja. Gusti Surya Kuangen, menawi kemanten iwang di sajeroning pamargi, titiang nyarengin. Ayah-ayah ané ring sajeroning wengi mangkin, yang bukan kawimudan titiang banget nglungsur geng rena pangampura, pinaka wasananing atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, matur suksma majeng ring semeton kawinan. Sareng Edi, sareng Ratu Aji. Taler ring semeton ring seka tabuh. Titiang saking Prawataka nunas agung pangampura riantukan inggihan genah taler ring inggihan penyapa. Santukan sampun puput, sapolah palih semeton sinareng sami sampun wengi mangkin ngaturang ayayan sesolahan. Malih bas titiang nunas mangda ledang simpang ring perantenan. Ajeng ring semeton taler ring seka truna taler ring semeton ring panitia taler ring seksi. Titiang nunas mangda nglantur nyarengin semeton ring seka tabuh taler ring semeton ring pragina.